ya cement zili pati zimene inali yongofuna kwa vanthu kuti akavotera chakwera. Nivomereze nkhawa zanga pama ndili B pano nkhawa B ngati matafale nkhawa B pena kuti ndipita ku Blantyre Wednesday ndikapanga campaign Southern Region cement nafika umeneko. Ani muna atipatsa matete. Yes. Nivomereze kuti nkhondo imene isiya masewera. Lero tikambirani za Avitumbiko Mumba a Honorable nduna ya zamalonda ndi mafactory. Posachedwa pa Avitumbiko Mumba analengeza kuti boma likhala likuthandiza ndi forex companies zimene zimawoda katundu kunja ngati cement. Ndiye cement yo akuti boma lakambirana ndi companies za ku Zambia kuti azipanga supply ku Malawi. Ineyo zikundizunguza mutu kwambiri chifukwa cement all of a sudden wakwera mitengo. Ndiye Avitumbiko Mumba akuchita blame makampani amene amapanga ndi kugulisa cement ku Malawi kuti akupanga chipongwe ya Malawi, akupanga sabotage the government. Ndiye malo mwake awapanga suppress mobweresa cement kuchoka ku Zambia amene akhale ochipa kusonyeza kuti anthu sazigulaso uyuyu wa pa local market. Iyi ndi nkhondo pakati pa boma ndi kampani zopanga ndi kugulisa cement ku Malawi. Chimene mungaziwe ndichi boma ndikukhulupirira kuti anakhala pansi ndi kukambirana kuti apange chiganizo. Whoever was involved in those discussions, I blame them. Nzeru za usogoleri palibepo. Nchimozimozi munthu amene ali ndi vuto la mimba komano ma symptoms ndiye mutu ukuwawa, akumva nseru, akusanza. Kodi munthu oganiza bwino akuyenera kumangomwa mankhwala mutu? No, akuyenera kuchita treat vuto la mimba, ma symptoms aja asiya, mutu uja usiya kuwawa ngati vuto la mimba lichalapangidwa treat. Ku Malawi vuto la mimba tilinalo ndi economy. Boma ilili la MCP lilibe anthu aukadaulo oyendesa economy. Economy ya foira. Malo mwake ngakhale tomato yemwe ndi odula. Kale timagula 50 kwacha, 30 kwacha, 20 kwacha, 10 kwacha tomato. Panopa 500 mpakaso 800 tomato mmozi. Ndiye boma likayamba izizi zomati cement wadula tiyeni konko sisana. Apo ayi tibweresa zina zochokera kunja. Tomato akadula apitaso misika azikaenda mise. Bwanji mugulisa 500, mukelera magulisa ma 100 azitero. Osakonza economy bwanji bene kupangisa kuti zinthuzo zizikwera. Ndiye mwachidule tioneza vuto limene lilipo pa decision imene anapanga. Portland Cement, for example, inachidwa project imene imakhazikisidwa ku Balaka kuti izipanga around 16 million bags of 50 kgs of cement pa chaka. Koma malo mwake aboma akuti akufuna athane ndi company imene imatulusa production yaikulu choncho. Already 16 million, already kuti ndi 10 million bags. Awawa anapereka aboma wa Avitumbiko Mumba anapereka forex ku company kukatenga cement kunja matumba kuna 12,000. 12,000 omwewo anangofika mulongwe ena ndi ena anthu agawanako mashopu mo anasala wina kaya kuti amati atumize kuti anamusunga ku warehouse ku Chitipi, something like that. Aboma akuti bwanji mwasunga uyu mukuyenera kuyankha milandu. Sindikuziwa kuti ndondomeko zawo zinali zotani, koma nkhaniyo ndiyoti
cement amene analowa mdziko muno ndiwo kwana 12,000. Amene anasungidwa ndiwo kwana 7,000. Ndiye funso nkumati inuyo Vitumbiko Mumba ndi gulu lanu lonse limene mmapanga nako kuboma kwanuko, mukuganiza kuti ndrama imene munapereka ya forex kupereka ku company kuti ikabwerese cement wa 12,000 bucks angakwanire Malawi? Angapange kuti msika wa cement ukhazikike? Funso lachiwiri, mukuganiza kuti akagulisa wawa Amalawi amagula ndi makwacha, inuyo mwathandiza ndi forex akagula mathumba 12,000 ndi agulisa makwacha, then what? Aitenga kuti forex ina kuti akagule wina. Pamene munapaganiza ndiye inuyo aboma muzipereka daily forex yo. Is that how government should be run? Not at all. Sindikuziwa kuti muli ndi anthu oyendesa chuma antundu wanji amene munalemba ntchito inuyo IMCP ndi nduna zanu izizi zopanda nzeru izi, chifukwa nduna iyi Vitumbiko Mumba nzeru apapa ndiye palibe. Right? Nzeru palibe. Malo moti inuyo mukonze economy kuti zinthu zikhazikike pansika, malo mwake mukuti muzithandiza ndi forex kuti azibweretsa cement. Muzithandiza motani? Chifukwa forex ikakhala kuti inuyo kuboma kwakutherani, anthu awawa akabweretsa zinthu zitu agulisa makwacha, where are they going to get next forex kuti akaodeso zinthu zitu? Inuyo ikakutherani forex yo mumakhala mulibeso nthawi zambiri. Mukona munapanga masamu anji usogoleri ukuvuta apapo, ndiye masankho ndawakuyandikirawo ine ndemwene nanenso ndili ma project zomanga ndayima sindingakwanise kugula 58,000 thumba la cement kapena 50,000 whether 45,000 is too much. Ndili nyumba ilo wandama yodula kwambiri, ngati ngakhale ya rent ndiye kuti rent ikhale yokwera kwambiri Amalawi sangakwanise. Inenso ma project anga ndinayima, sindilipo ndekha, tilipo anthu ambiri amene tinayima sindingakwanise kugula 50,000 thumba. Pa project yomanga nyumba mukhoza kulowesa 100 bucks or more. Right? Nde muipange times 50,000. That's a lot of money. So masama amene munapanga kumene koko sindiuza sukulu imene munapita ndi akuti kaya ndindana na kulozani kumapanga masama. Simunga mapange chess market in that way kuti muzia peza madoba tiye ndikupasani forex muzika order cement kunja. No man, no, we don't do that. Sikuende saboma kumene koko. Inuyo tapanga nizoti economy iziyenda bwino, komanso kuti zinthu zisike pamsika. Choyambilira inuyo IMCP mene munangotenga boma mu 2020 mucha, choyambilira inali kuchita set up manufacturing production zoti muzipanga export kunja. Kuza ulime mmanila kubwera ndizi machineries zoti mukhazikise maulimi oti azipanga production yoti zizipita kunja zinthu. Foja iwenuweni mukudalira alimi amene munapasa mongoziwana. Simunakhazikise ndondomeko zabwino kuti production ija ikwere. Right? Ikwere muna times 5 or times 10. Cholinga forex ikhale yambiri. Simunapange zimenezo. M'malo mwake forex yochepa imene imabwera mumaitenga yonse ndikunjoyera ndikagula magalimoto odula, galimoto imodzi kumaigula 500 million. Nkugula zambiri mbiri ma ministry mucha. Ndrama imene yoyo mumaigula galimoto imene ndi forex. Ena mumapita kunja, pafupi mumapita kunja kumatenga forex. Komanso chibwana china chimene chinalowa inu nomwe abomanu mumapita ku banki ndikukatenga forex, kenako ndikuatuma anthu anu kuti akatenge forex ija. Anthu aja ndikupita wakayikasha kunja ku Zambia, ena wakayikasha ku South Africa, ndikubwera nayo kuzayigulisa pa black market, inu ndikupeza phindu. Nomwenu inuyo abomanu. Mchirido umeno ndimene waunonga. Chifukwa forex anthu anapezerapo business yomaitenga nkupita nayo kunja ndikukayikasha ndikutenga $, ndikuzagulisa pa black market. That's why kumabanki kumakhala kulibe ndalama
always. Munaziononga nokha pano mukufuna mupitilize kulamula boma. Liyenda bwanji boma lopanda forex? Chifukwa malonda munthu oti apite akapange business akufunika akawode ndi ndalama yakunja imene li forex. Ndiye ngati sikupezeka sangakaode. Ngati angayigule pa black market nkukaoda zinthu zamokwera choncho zizakhalaso zodula mwaononga dziko.